ça, ils ont rajouté la clim, parce que sans clim, avec cette surface vitrée, justement, ça devenait insupportable. Donc on a la clim, on a un système qui nous permet même de diminuer les vibrations, c'est un vrai tapis volant. Donc c'est top confort. Alors, on va partir pour un vol de 55 minutes, on reste bien attaché pendant toute la durée du vol. Vous avez des casques à votre disposition. Ces casques, certains sont munis de micros, je demanderai de ne pas y toucher, ils sont vers le haut, on n'utilise pas. Ces casques vont vous servir à vous isoler du bruit ambiant. Également, vous entendrez les commentaires touristiques que je vais vous faire et aussi tout ce qui se passe sur les fréquences radio. On a deux fréquences sur lesquelles on travaille. Une fréquence commune à tout ce qui vole pour signaler notre position. C'est pour ça que lorsque vous entendrez India Delta, c'est moi qui signale ma position auprès des autres. Et on a une fréquence interne aussi qui nous sert en cas de problème météo, d'évolution. À ce moment-là, on se passe le message. Vous serez au courant en direct si un petit changement de parcours. Normalement, il n'y a pas de raison puisqu'on en vient et la météo était bonne. Ceci dit, à La Réunion, la météo évolue très vite. C'est pour ça qu'on fait toujours les points météo un quart d'heure avant le départ. Nous avons un extincteur et nous avons également une pochette énifugée. Cette pochette, elle sert si vous avez par exemple un téléphone qui chauffe anormalement, une batterie qui fait ce qu'on appelle un emballement thermique. Alors, le but pour moi, c'est de vous emmener voir La Réunion de la façon la plus confortable possible. Vous avez la chance, vous avez un appareil déjà très confortable. Et en même temps, c'est de vous emmener sur des sites en le faisant le plus souplement.